Sinai tlang ah Pathian ka va biak ta pei, tiin a run tan ta a cah kan ti pei cu. Ṭha te nan um ding ih Pathian pakhat lawng nan rinsan ringring ding. Zohman a si lo zawng kha nan um lo ding. Kan Pathian Sinai tlang si ka va biak ta pei, tiin Mosi cu a mipi te mithmuh rori in Sinai tlang ah a kai. Cucu a run kai tikah ni 40 le ti lai a rei, a rei, a rei ruangah khan Israel mipi pawl in Mosi le ziang a bang ti kan thei nawn lo. Curuangah hitawk sin in hruaitu dingah Pathian kan tuah pei. Mosi le ziang a bang ti kan thei lo, tiin Aaron hnenah an run pan ih upa pawl hi. Aaron, ziangziang khal le Mosi in hruaitu le ziang a bang ti kan thei lo tlang ah a kai. Curuangah hi hmun ihsin in hruai suaktu dingah Pathian in tuahsak aw. Cawlem te khan tuah. An rakei le an suiṭhi zaten Aaron hnen an ap ih caw mawi zet a zuk kha. Cucu Mizo cun cawlem te, bawng lem te khami khan tuah ih khami kha Pathian biak vekin an biak. An lam, an khir, an zuang. Kha Mosi in thu a cah molmol mi si. Pathian dang nan biak lo pei, ṭha te nan um pei. A cah rero mi si. Asinain Mosi kha hun a rei deuh ruangah ziang a bang ti kan thei lo, tiin anmah duhdun Pathian dang an biak ta. Tulai himi kan nun cia si. Saw 14 ah Jesuh in ziang a ti? Nan hrangah van ah inn ka rem ding ih, cule ka rem ṭheh hnuah ka kir sal ding, nanmah ka lak ding a ti. Pathian hming sunglawi seh. Amen. Cumi in cah molmol nain, cumi ziang siar nawn lo tu ah khawvel ah ziang maw zat kan linglet zo tu ah. Nu le pa sualnak phunphun kan tuah. Zuk le hmuam a phunphun kan tuah. Ni khat khat ah Bawi Jesuh a rak ṭum leh ngeingei ding. Cucu nang le keimah lak dingin khatawk khalah thu kan zoh cun Saw 14 in tansan a bang deuh lo. Nan hrangah van ah inn ka rem ding. Cule ka rem ṭheh hnu ka kir sal ding, nanmah ka lak ding. Cumi thei rori ko nain kanmah duhdun zu le sa le nu le pa sualnak a phunphun kan um le cu maw Jesuh a rat sal ding le kan thei fawn lo. Cumi lai ah rin lo pin ra ta sehla ziang kan cang ke le? Lak tlang na si lo le cu maw Pathian in nang pakhat hi a pam ngei lo so khaw. UN tla hi tu ah kan tam tuk ih minung pakhat in pam ngei lo. Maw? Curuangah nitin tein kan nun hi kan cem aw ringring a ṭul. Ziangah ka bang? Bawipa, ka nun dan hi ziangah ka bang? Nitin nangmah le nangmah kha cek aw ringring aw. Cucu Mosi kha Joshua in a sim. Mosi, tlang tang ah au aw ka thei so tho. Mosi in a run ngaihthlak tikah, himi cu Pathian thangṭhat au khal si lo, Satan tlan thawm khal si lo, au menmen si kha. Mosi a rung ṭum tikah a miphun hnenah ziang a ti? Tu rori ah a ti si ko maw? A dan pek san ah kan zoh le. Tu rori ah himi milem lamah maw nan ṭang ding? Asilole ka lamah tu ah hril uh. Tuni ah nang le kei khal kan hril lawlaw pei. Pathian kan thlan le kan thlan lawlaw pei. Sualnak lam kan feh le kan feh lawlaw pei. Pathian khan cu i si duh sawn. Cang le biakinn ah feh, mawi takin, siṭal takin, ni khat ni le duh duh um le thotho. Curuang thusim thiam pawl an ti, Cawlhni ah cun kawpia vek kan si ti minung. Ni khat zing le cu cumdur vek. Keimah ta, keimah ta ti bak lala. Bible ah Thupuan ah kan hmu kha, na sa le sa lawlaw, na dai le dai lawlaw. Ei, zu ka in lai biakinn ka pan ta. Asinain zu kimi thawn cu ka piangthar lai maw ka ti ti khan. Ke. Khai milem lam ih ṭang pawl Mosi in a pam ngei lo, a that thluh mai. Pathian in nang le kei hi in pam ngei lo tuk so ka maw? Nang pakhat khawm hi na ngol hi maw? Bawipa hrangah zianghman a buai lo. Kanmah sawn so ko kan buai. Asinain Pathian ṭihzah tein, amah ṭihzah tein kan um le 99 hnakin nang pakhat a lo duhdawt sawn. Pathian hming sunglawi seh. Amen. Thil ṭha le thung tuk ti lo le lam ah ka ruat ṭheu si lo. Pathian ih a thinsau zet la bangin thinsia bik lam ah so ko. Hi tawk ah, zong a thinsia bik hi ding hi ulo ti sehla, zong a si ding hi ulo, keimah ka thinsia bik, i thin ro bai bai lo na ho tu. Ding hi ulo, au kha, naupang kut tung kha. 90 lam ah crusade ka tuah dang ti ke, babawi nun, ayo, i thin ro a phul a phul a ti ṭheu cu. Thin he phul ṭheu cu. Kha. Le Pathian ṭihzah tein kan um le cu 99 hnakin in duhdawt sawntu Pathian a si. Kan Pathian hming sunglawi seh. Amen. Le kan lut pei. Efesa bung 1 cang 13. A hmaisa bik ah leilung tlun ah Pathian in Evi le Adam a tuah ih, cutin mi an karhzai vivo, an karhzai vivo ih, Noah san a thleng. Noah san a thleng ih, cuti vek thotho in nu le pa sualnak an tuah, tu tu in an tlangleng. Matthai 24 ah kan hmu thei. Ka tikcu a naih tikah, ka rat caan a naih tikah, Noah san vek si ding, a ti. A kim bakmi si. Noah san vek si ding. Keimah i phatsan thlang ding. Biakinn khal ziangah an siar nawn lo ding. An duhdun a um ding. Ram le ram an do aw ding, miphun le miphun an do aw ding, duhdawtnak khal a cem ding a ti. A kim lo um maw? Kim e, a zate kim thluh zo. Himi kan sim, kan phuang, kan rel tikah a ngai ah kan ngai men ṭheu ti. Kei le ka nun ah Pathian in in khoih ziah kan ti pei, in sim ṭheu fawn si ka ti. A ngaitu pawl in zianghman lo ah a ngaisa kan ngai men ṭheu pawi taktak. Noah san vek si ding. Nu le pa sualnak a phunphun an tuah ding, zu an in ding. Duhdawtnak khal um nawn lo ding. Tu ah khal vek cia si tu lai kan nun. Kei khal ka ṭha ka ti cuang lo. Duhdun kan tlang le kan in kan ei. Thuthang ṭha khal a simtu sim rero men. A zianghman khal danglamnak um lo, tisa buai kan buai thluh zo tu ah. A miphun buai kan buai, a kawhhran buai kan buai, a sum le pai buai kan buai, a di ka ri buai kan buai. Tuni ah buaipi tlak Jesuh lawng kan buai thlang pei. Kan Pathian hming sunglawi seh. Amen. Miphun ah in vanram kainak pakhat hman um lo. Ka ti ṭheu kha miphun buai rero hi pianthar lo hi hna so ko. Pathian thu man ngaihsak dah lo miphun hawl i bawlphen thawn vak rero hawl i cu ngaihnak um lo. Zephet kuat tlak si kha vek pawl cu. Kha vek tete ah khan a phunphun Pathian duh lonak kan tuah, kan in, kan ei. Ziang ruangah, san a nai thlang ruangah a si. San a nai tuk thlang. Muangcang men hlah, ziang tikah ra ding ti kan thei lo. Amah Jesuh khal in kei cun ka thei lo, sinain Pa lawng in a thei. Asinain ka rat caan nan thei thei dingah theipi kung khal va zoh, a ti. Jesuh in theipi kung hi a hnah note a cor le cu ka rat caan a nai tuk thlang ti kha va thei uh ti. Khai theipi kung kha Israel pawl hmuhsaknak si. Israel pawl tuhlan ah ral ruangah a zaten leilung tlun ah an thehdarh thluh. Hnam 11 kan nung, Aizawl ka um lai hna, hnam 11nak an hawl. Cule 12, hnam 12 cumi kha an kim thei lo ruang Aizawl tiang hman an hawl kan miphun. Aizawl ah Pu Dong le pawl kha an inn ah a leng Israel pa kha, "Nannih hi kan miphun nan si ding a," a ti. Engvangin maw? Nan to dan pawl le nan lungthu hman dan hi Israel cithlah nan si. Curuangah Pu Dawng le cun keini erawh cu Israel hnam kan ni ta, hallelujah, amen, an ti lo. Tu ahcun Israel hi a car suak le sal ta, theihnah a car ta. Bawipa Jesuh rat can a nai tuk thlang. Isaiah in himi pawl kha a lo sim rero ih a hman tuk ti lo. Tu ah Israel pawl vanzam thawn an ram ah an tlung rero thlang. Himi hi Isaiah in lo hmu cia si cu. Mu in a ti mu. Isaiah san lai vanzam um hlah kho. Mu lawng si um. Tu khal ah vanzam hi an tuah hmaisa bik zikah mu si an zoh. Kha Pathian thu ih a kim tuk. Daithlang men aw hlah uh si ka miphun Laimi pawl. Zuri sapa tal rero, zianghman thei lo. Inn tek pa rori zuri rero cu a mawi tla mawi lo so ko. Na nupi in a thup ten thi kha duh viau men thei so ko maw, phan um taktak. Ayo, kin pa zong zu ding khiah tho thi law law si le tiah thinlung la ruat men thei so ko. A mawi tla mawi lo tu lo pacang bik inn tek pa rori zuri sapa um cu. Cang thei lo si. Pacang cu pacang vekin um ding. Hallelujah. Paisa hawl ding. Pakhat pa cu zu ringring a nun paisa hawl aw ti ka pa khi lamzin hawk lam hawl le ro hmu lo ti lai. Dik cu dai tuk zo. Bawipa kan pan ke. Cuticun Noah san ah duhduh in daithlang in an um ih Pathian an ngaihsak lo. Noah ih Thuthang ṭha sim rero nain zohman in an zum lo. Tu khalah kan sim kan phuang rero nain himi cu Zanget crusade si lo. Himi cu Laizo crusade, Zahau crusade, Ngawn crusade ti hi kan nei thluh ih a miphun buai tu lo cu miphun buai tla kan nei men ding ka zum. Pathian thu cu zo ta bik si hlah ko. A phuang a au rero. Mipi pawl ralring uh, ralring uh, a ti rero nain ziangah an siar lo. Zu le sa an ei, an in, an lam, an nei aw, an ṭhin aw. Khami dinhmun laifang ṭha ten ngai lo, ka sim duhmi ka thleng rih deuh deuh. Duhtawk in zalen in an um, an um ih Noah ih thusim khal an ngai peih lo ih Noah in himi leilungpi tidai in a kholhfai ding so khaw a ti rero nain Noah mi aa pa ti tiang an hmu si. An au an sim. Cutin leilung tlunpi ah Noah san ah khati khap in minung Pathian ziang siar lo duh le mak in an um lai pangah Pathian a ṭihzahtu le Pathian hnen ih thla a cam ringring ih nun thianghlim te a nung ringringtu Pathian in pakhat a tong. Pathian hming sunglawi seh. Amen. Minung khati zat ah si ko leilung tlunpi pakhat lawng Pathian ṭihzahtu um si cu. Tu khal ah hi 10, 100 deuh thaw kan khawm ih ti. A hrekkhat cu keimah in lo thu ngai rero nan hmang nain thang ha ei si bawl, ei cu sawl mah pha ding maw? Kanmah cu thu ngai zet kan bang ti, kan thinlung cu ki vak thuah lo thlang. An sim, an hluang. Cumi lakkar ah Abraham te kha si lo, Pathian a ṭih lai thianghlim te a nung ih. Curuangah Pathian in Abraham, mi hiti khap ih keimah ziang siar lo ih an um lai fangah nang in kei i ṭihzah ih nun thianghlim te ih na um ruangah malza ka lo sawm ding a ti Pathian in Abraham hnenah. Malza ka lo sawm ding ih leilung tlun mi hmuahhmuah ih pa na si ding. Thluasuah hmuipu ka lo pek ding. Abraham, a va ṭha awm ve ti uh law. Unau, a thuk ten ka lo sim. Mi duhdun an tlangleng an vak lai si ding, sum maw, ziang fashion show te pek maw, an um rero lai ah Pathian ṭihzah ten caan kan hmang ke. Pathian hming sunglawi seh. Amen. Mi ziang maw nomnak lamah an tlan rero khal le thla cam aw. Himi nomnak leilung tlun hi a rei lo ding. Tulai cu a pawi ka ti lala cu ziang maw te tuah khal le Pathian hming, Pathian hming ka ti thluh i mipi tla an buai ngaingai so kho. A pawinak cu Satan in le Pathian hming thotho mi in thlem i Jesuh thawn khi an tong aw caan hmanh ah khi thlaler ah ni 40 um lai khal ah kha Satan in tla Pathian thu thotho so kho hman. Tulai khan cumi si a theih har tuk. Ziang maw fala pawl lamnak maw ziang maw stik su tuah sehla Pathian hming in an ti thotho. Kei cu ka zum lo kha khan Pathian a tel hrimhrim lo ding. Pulpit ah hiti vek ah khan duh tawk in an dar pen hitin lawng hlasak i kha kha cu Pathian a tel lo. Duhdawtnak in in hawl suaktu ti saksak hmanh sehla in hmu lotu ti sawn sak sehla ṭha sawn. A thawknak ah thla kan cam ngam le hnga ti lo. Pathian i a lungawi ka zum lo so ko kei ka ti ve. Kan hmai le tana kha rang em em kan ti thla kan sak ngam pai ve lai. Kan nun hi si pawimawh bik. Maw? Ha, mal ka lo sawm ding i miphun hmuahhmuah i pa na si ding. Pathian a ṭihzah man ah, Pathian hnenah hmai ah nun thianghlim tein um man ah, zumtu nang le kei khal kan dinhmun ah Pathian kan ṭihzah ding i kan tesinfa sin khal Bawipa in mi tlunah in retsak ding. Pa Pathian hming sunglawi seh. Amen. Cumi kan theih nan ziang so tuah va har ve. Kei tla tu keimah sen ka don lo hmanh ah ti rori si ka ṭang ve. Pathian thluasuah hi aw ka fale pawl tel khal in thluasuah dong seh ti tu ni tian taksa lamah ruat ahcun khawm hmanh ka zo theu lo si cang tun tak tak ngai cun. Asinain Bawipa in ka hnenah lungawinak kha in peknak hi a tam fawn si. Nanmah vekin a ngai tak cun dam lo rero hi ka ning a zak ve so ko hman te. Kawhhran pawl ka hmai so. Nanmah vekin hnaṭuan ding i voksa thau lai sun la ei phurphur ka cak ve so ko. Asinain keimah thu si ka si lo. Maw? Ka nun ah hin cang reng keimah te keimah ka ruat tuk ṭheu. Asinain hiti te ka sinak hi Bawipa ka pawl tam ngahnak tla si ṭheu. Pa Pathian hming sunglawi seh. Le, cuticun Abraham sen a thleng ta i a voikhatnak ah Pathian in Abraham, tu ah nangmah i sen a thleng i zumtu le zum lotu, ka mi le mi lo nan um tam tuk thlang ruangah ziang ziang khal le hmingsinnak na tuah pei a ti. Pathian in Abraham hnenah, cuai hmingsinnak cu hitin na tuah ding, an vunzim na tansak pei. Aw, an vunzim na tansak pei. Ka mi pawl cu vunzim na tansak ding, mi lo pawl na tan lo ding. Ha, Abraham sinah Pathian in a mi le mi lo hmingsinnak ah vunzim tannak in hmingsinnak a tuah. Vunzim tan pawl cu Pathian mi, tan lo pawl cu Pathian lo mi, tiin Pathian in Abraham sinah a mi le pawl a hril kan ti pei cu. Cucu hun a peh rero, a peh rero i Noah sen a thleng lala. Cutin hun a rei, a rei vivo tikah Noah sen a thlen hnu khalah Israel pawl cutawkah Izipt ramah sal, Noah ka ti ngan ka thei. Moses, sorry, sorry. I sim tha tha ula. Moses sen a run thlen tikah cutin Israel pawl sal kum 400 lai an tang lala. Cutawkah Izipt ramah an um lala tikah vunzim tannak an tuah nawn lo lala. An zaten an rawi cawk lala. Kawl cun aa lung yaw tuah mi a ti lala kha maw? An rawi cawk. Ziangahtile vunzim an tan nawn sal lo. Kum 400 lai sal an tang lala i Joseph ruangah khan kan ti pei maw? Sal an tannak ah hmingsinnak an tuah nawn lo tikah, vunzim khal an tan nawn lo tikah, Moses sinah, Moses hnenah Pathian in, Moses, tu ah nangmah i sen a thleng i, curuangah ziangziang khal le ka mi le mi lo hmingsinnak ah thil pakhat tuah le aw. Ziang, Sabbath ni nan ul pei. Ni nan ul pei. Sabbath ni ul pawl cu ka mi, ul lo pawl cu ka mi lo, tiin Moses sinah Pathian in a mi le pawl hrilnak ah, hmingsinnak ah Sabbath ni ul in kha ṭha tein Moses hnenah Cuticun caan a liam, a liam, a liam so vivo tikah tu nang le kei san a thleng ta. A voi thumnak, hmingsinnak. Tu nang le kei san ah cun Pathian in ziang a ti. Vunzim khal an tan nawn lo ding. Sabbath khal an ul nawn lo ding. Lenglam hmingsinnak ka tuah nawn lo ding. Keimah ih Thlarau in hmingsinnak ka tuah ding a ti. Pa Pathian hming sunglawi seh. Amen. Cucu Thlarau Thianghlim in tuni ah in hmingsin. Cuih hmingsinnak cu phiatsal thei khat si nawn. Nang le kei maw? Vunzim in tan nawn lo. Maw? Sabbath ni kan ul nawn lo. Thlarau Thianghlim ih hmingsinmi kan si. Ti hi tuzan ah a hmaisa bik ah pakhatnak ah thei tlang sehla. Cule mi tu ih biakinn timi te kha malte sim lawk ta ding. Biakinn, Baibal ah cun, "Ka biakinn a siatsuahtu cu kei khal in ka siatsuah ve ding. Kan taksa ruangpi Pathian biakinn a si," ti cu kan thei tuk a zozo khal in. Asinain ziangah so tu duhnak ah kan hmang thotho ti hi kan ruat tlang ding pei. Kei Pathian biakinn ka si ti kan thei cio, a sim man ṭul lo. Asinain ziang ruangah so duhduhnak in kan hmang? Bawipa himi kan taksa a sersiam tikah tumtah nei rori in a sersiam mi si. Nang le kei duhduhnak ah kan hmangsak men. Kan kutte khal amah thangṭhatnak ding a si. Kan ke khal amah thangṭhatnak biakinn pannak ding a si. Pathian hming sunglawi seh. Amen. A menmen in Bawipa in sersiam lo so khaw. Amah sunlawinak ding a si in sersiam. Mi kan hna hi tawk khal hi maw kan beng kan ti pei maw, mi zawk beng. Hi tawk hi kuak thu bang retnak ding si lo cu ngai. He ka cun kuak nan fawh bang hi tawk ah nan ret ṭheu i a mawi lo ngai ti. Pathian in tumtah nei kan mit khal hi Baibal Ca Thianghlim siarnak ding a si. Pathian in kannih hi a menmen in tuah lo. Curuangah nitin amah sunlawinak pek ringring ding kan si. Zing kan thawh tik khalah thla kan cam lo ih thazaang kan nei lo caan khal si. Ayo, Bawipa, na va ṭha em ti ding. Pathian hming sunglawi seh. Khai cong dik uh, Bawipa, na va ṭha em. Khami tel hi ṭong ta maw? Mi rel cu tluang thei taktak sermon vek. Bazar feh pahnih ten tlunglam le rel le a sing maw? Bawipa ih ṭhatnak kha kan rel kan phuang tam pei. Kan taksa hi amah sunlawinak lawngah kan hmang thlang ke. Zu le kuak sadah ti vek, khaini ti vek hmuamnak ah hmang nawn hlah uh. Na taksa in a duh lo tuk nan so khaw nangmah in na tuah rero men ruangah a si. A el rero nan na hmuam zik te na lei in letmat pahnih a el a ti tam sawn in. Mifim deuh pawl in sinan kan dual thotho. Mak tak ti uh lo. Zu khal kan in zik te ah kan cuap in, "Ei, ka peih lo, ka peih lo," a ti rero thlang nan a ti. Sinan sa kawng kan ti, zu hi ngai cu sa kawng si hlah maw? Aa kawng so khaw. In aa ter ih rawl tla far hluah hlo in kan ei, kan hnap thawn kan lem ci thluh men. Ka kha aa kawng si zu hi. Ka kum 12 sin zu ka in. Ka kum 12 zu ka in. Mizoram ah, Kalaram lam ah ka in rero. Zu hi a sen ci, a pia khami pakhat cu ka uan hmawk thei ve. Ka ri hrih lo, tu tawk in mawtaw ka mawng thei lai. Ka in, kei nih zu thawm cu ka thei tuk. Pakhat pa khi tin ka hmailam ah feh sehla, zu a ri ri le ka zoh in ka hmu thei mai. Ziangah ka tama ruangah a si. Thil hi kan tama le maw thei ol tuk. Kawl in tama an ti ti. Mingmah tama, ayat tama, sipuai tama, lansio tama, tama, tama. kha. Cia zu hi kan in ṭheu ruang kan thei thei. Unau, tuni ah a bik takin ka miphun ka kawhhran unau sungkhat pawl, Pathian kan ṭihzah hi ṭongkam men si nawn hlah seh. Kan nun rori in Bawipa kan ṭihzah thlang ding. Feh hmaisa pawl ruat men uh, Joseph te tla hi khi a taksa rori in Pathian a ṭihzah. Potifar nupi in khati khap in a thlem, sep. Ra, ra, ra. Tawk in a thlem. Ka ruat ṭheu si lo, ralbawi nupi si khaw. A mawi ding dan te ka mitthlam ṭheu. A la ralbawi nupi cu a taw le lian ding i, uniform number 8 vek si ding i, ngo nawn ti thler thler a si ding i, a la. Joseph hrangah cun har ve ding so ko. Ra, khana li ve lo. La san, la san ko. Thlem rero. Joseph, ra ta. Khui lam mi nge i nia. A thlem nai tu a video hman ah hi a mak so ko. Mizo pawl in an let thiam khap mai. Ralbawi nupi rori in a thlem. Asinain Joseph in, "Ka pi," i cawk ding uh law, "Ka pi, ka pi, ka pi, ka pi, na thu ka el ngam lo nain, na thu ka el ngam lo nain, asinain, asinain, tuah, tuah, in hmutu, in hmutu, pathum a um so khaw." Pathum a um so khaw. Ai khui tawk ah so tiah pi cu a buai ngai. Asinain Joseph cun, "In hmutu pathum a um. Ka el ngam lo nain maw?" Ka uar tuk Joseph. Cumi ṭheh a poi lo pi ra. Na cak le cu zamrang te si ko cu, zamkhat te si ko cu. Ra men mit bang a man rei lo pi ti thuat thuat men lo la ciang. Ra, ra, ra. A va rero nain Joseph cun a Pathian a ṭihzah ruangah a si. Pathian hming sunglawi seh. A ṭongkam thlum dan te mangbang za a si Potifar nupi hi. Kan Israel kan el har viau ding ti uh law. Tulai evangelist Israel, aya, Pathian rak ruat si uan ti ta. Aya, aya, Pathian rak ruat lo si kan ti uh. Joseph cun, "Ka pi, Potifar na pasal ralram a pe zikah, thilri le bungrua sel a zaten thawng a tlangmi pawl, thawng tlang tang pawl hmuahhmuah khal ka kut ah in ap hi, nang kherkher in ap lo si lo male," a ti. Hallelujah. La re no saka. Kati, kati kan el thiam lo viau ding. Hei, cu thil ka rem hmuah lo kan ding lo. Ziang ti le, a si ding dan i ka ruat sak i maw, ralbawi ti cu mel mel si lo ding cu, Aigupta ram pi sung i khavek fala a duh bik phak ti rori a hrilmi si Potifar in. Nangmah le nangmah ruat ta awla. Joseph cun ka si duh i cu a taksa rori khal in Pathian a ṭihzah. Pathian hming sunglawi seh. Amen. Kan nun ah pawimawh tuk cu lo. Khami biakinn, ramcar i an biakinn kha hiti zoh ahcun puanzarmi men si. Asinain a sungah thingkuang pakhat a um i, cuih thingkuang sungah thil pathum a um. Pakhatnak ah ziang si, Aaron i tianghrol. A pahnihnak ah thukham 10. A pathumnak ah Khai cu, mana muk. Mana muk. Na ti deuh, mana muk. Mana muk. Ka ti ṭong thei reng ti ziang a si pei muk kan ṭong dah lo ti. Mana muk. Hiti zoh men ahcun puanzarmi men si. A sungah thingkuang te pakhat, Mizo cun thingrem pakhat a um a ti. Thingkuang te pakhat a um i a sungah thil pathum a um si. Thil pathum cu Aaron i tianghrol, thukham 10, mana muk. Tuzan mi te kan sim pei. Khami mana muk kha ramcar ah ei ding an nei lo lai fang i pacang hlir ting 6 a um si kho. Nupi pakhat ciar nei ta sehla, ka sim uar tuk ṭheu kei mi. Nupi pakhat ciar nei sehla, Bible in pacang a ti ruangah nupi pakhat ciar a nei tinak si. A pahnih kam in ziang maw a si? Ting 12. Inn khat in fa dazin khat nei ta sehla, inn khat in fa 12 ciar nei ta sehla, innsungsang ting 12 in, sorry, ting 6 in ziang maw si pei? Khitah ting 100 dun si thlang ding cu. Ramsa minung ting 12 kan ti pei. Pasal nupi ṭha ṭha ting 12, a Bible lei ah cun ting 6. Cumi kha khai thingkuang sung i manna kut ṭha khat te hmang i ting 6 cawm theitu cu kan Pathian a si. Pathian min sunglawi seh. Amen. Curuangah lungphang ding a si lo. Ayo, amah nu a nei lo maw, amah nu nei le ka bawi tu lai ti hlah lo. Pathian i rinsan ngam ding, kan rinsan ngam vekin Bawipa hna a ṭuan si. A kut ṭha khat te ruat ti. Pathian i amah hrangah kan buaipi cun maw, amah khal in buaipi sak mai so ko. Matthai 15:32 khal kha. Jesuh in tlang ah thu a sim rero lai ah kan ruat leh lo. Mipi in ni thum lai an ngai. An tlung zik te ah mipi pawl in Bawipa kan tlung thlang ding. Curuangah i ding in ngaihtuah sak aw, lamzin ah kan ṭam sual pang ding, an ti lamlam lo. Jesuh sawn in mipi pawl an tlung thlang ding ruangah ziang si, Philip, himi mipi pawl kha ka hnenah ni thum lai thu an ngai, curuangah an tlung ding, an i ding kha ruat sak aw. Ka sim duhmi cu Bawipa ram hrangah kan buaipi na cun a ṭulnak maw Bawipa in buaipi sak ve mai. Pa Pathian hming sunglawi seh. Amen. Ka manna bu khat cu tu hlan, tu lai hi tawk dawr hrawng i an zuarmi kha si lo. Ramcar ah i ding nei lo fang lai an au rero lai. Bawipa i a pekmi buk kha si. Thukham 10, mi tuat la kan sim lo. Moses Sinai tlang ah an lak i khai thukham 10 kha Israel mi pawl thlun ding ah si. Pariat tuah lo ding, pahnih kha tuah ding, nu le pa upat aw, Sabbath ni ṭha tein ul aw, a hrekkhat cu lo, lo, lo ti lawnglawng si. Mi nupi duh thlah, mi thil va it thlah maw? Pariat kha tuah lo ding, pahnih kha tuah ding. Na innhnen pawl duhdawt aw. Kan duhdawt maw? Duhdawt hlah e. Cuihsin, Sabbath ni ṭha tein ul aw. Khai thukham 10 kha kanmah minung i zul, ziang ti pei, thlun theimi si lo. Matthai bung 5 cang 20 ah Farasi le Daan thiam pawl hnakin nan fel sawn lo ahcun Pathian uknak nan lut thei lo ding a ti. A har awm ti. Judah daan ah, anmai daan ah 613 an thlun. Cumi hnakin nan fel sawn lo ahcun ti lai si cu. Kan cang thei pei maw le? Thei hlah e. Asinain a cang theitu le a feltu pakhat a um. Cumi cu zo si? Kan Pa Pathian Jesuh Khrih si. Khai thukham 10 kha Moses Sinai tlang ah daan a lak i thukham 10 Pathian i pekmi si. Thlacam rero lai ah meisa kha van ihsin a rung ṭum i, cule lungpar ah ca a ngan a ti. Cuih lungpar i ca nganmi cu thukham 10 ti kha ti thei, cule Pathian thu ti kha ti thei. A sual cuang lo. Cuih lungpar i ca nganmi cu phiat sal thei si nawn lo. Cuti vekin nang le kei khal tu ni ah mi tuah hming sin kan ti. Kan thinlung ah Thlarau Thianghlim in hming in sin zo i a lo sal thei khal si nawn lo. Amen. Pa Pathian hming sunglawi seh. Amen. Moses nih a pekmi thukham 10 kha si. Hihi kan minung in thlun thei a si lo. Thlun thei ta sehla Jesuh Khrih thi a ṭul nawn lo ding. Pakhat na, a pakua na thlun thei man a pakhat na thlun thei lo le a pa ngai si. Kha sim kha milian pa hnenah, na nu le pa upat aw. A zaten cumi pawl tla cu kan hrut thluh si lo, thil ṭha tak a tuah thluh si. Asinain pakhat na bak lai a ti thotho Jesuh. Kha kha thukham pahra. Israel pawl tlun dingah nang le kei cu himi tu ni ah Jesuh Khrih in nehsak zo. Curuangah Marka khal ah 14 ah kan hmu kha. Sabbath ni a cem i Cawlni zingah a ti, a cem zomi si. Jesuh in a neh zomi, hi thukham pahra khal Jesuh ih neh cia si. A siar rero men hi a thlun si hlah kha maw? Nun ih nunpi ding si. Curuangah si Baibal kha siar rero men hi zianghman si cuang lo. A nunpi kan pawimawh. Saam 150 siar, Bawipa cu thangṭhat uh, lam khal in thangṭhat uh, kingṭang le khuang thawn thangṭhat uh in ti. A siar siar nawn lo, a nun kan nunpi thlang pei. Pathian hming sunglawi seh. A siar men si nawn. Ha. Himi hi kan thei pek ṭul nasa. Himi pawl hmuahhmuah. Mi tuah Matthai bung 5 cang 20 ah kan hmu zo. Farasi le Daanthiam pawl hnak ih a fel sawn lo cu Pathian uknak thleng khan hmuahhmuah Jesuh parah a kim thluh zo. Jesuh amah kan neih hnuah tulai ṭong in kan pianthar hnuah cun kanmai tum rero kha si nawn lo. Amah Jesuh sawn ih kan nun kha in hruai zo. Pa Pathian hming sunglawi seh. Nangmai tum rero si nawn. Kanmai fel tum rero si nawn lo. Amah in zirh mai. Kan thlun thei lo. Kan thlun theinak ding amah Jesuh lawng si. Daan 650, daan 613 thlun ding sisehla, kan nu pum sung si kan suak ve te tu ni tiang thinheng hrih lo ṭul si kho. Lam lam ah Cawlni tinte rawl ei lo, ban phar ringring a ṭul. Voi ziang maw kan ban kan lek. Kham hmuahhmuah, daan karekte hmuahhmuah ti Galati bung 5 cu. Karekte hmuahhmuah kha a zaten cross ih a nemhnget an i tawh. Hallelujah. Amen. Cross ih a nemhnget an i tawh. A zo tawn ih engkim. Curuangah Jesuh in ka ṭheh zo a ti rero mi kha himi pawl a si. Tuni ah nang le kei kan thei. Tiangthawl ah kan hmu lo. Tiangthawl ah cun sim sehla Pathian in, sorry, Mosi hnenah mipi hruaitu ding an hril tikah khan Aaron ih tiangthawl a par luang lo te hla kan hmu. Himi kha ziang si tulai sim sehla Tiangthawl cun kan nun lam in hruaitu, ziangtinkim ah lam in hmuhtu, kan tluk ding lai caan khalah nun lamzin thar in hruaitu Pa Pathian hming sunglawi seh. Nang le kei khal hmang thiam ringring uh si, Pathian thu nung hi. Pathian thu lo in kan nung thei lo. Nung kan tum hmanah kan nung thei lo. Pathian thu lo kan nunnak pakhat si. Hallelujah. Amen. Tuni cumi kan ṭul nasa. Tu zan ah. Tu Bible ka siar vekin Pathian Thlarau Thianghlim in nang le kei in hming sin zo hi. Pathian a ta kan si zo hi, a fale kan si zo hi. Curuangah amah duh vek ih tuah, amah duh vek ih um, amah duh vek ih feh. Cumi kha nang le kei khan kan ṭaang a si. Bawipa, ka nun hi tu zan ah na duh dan dan i hmang aw. Ka pum in i nei awla na thu thu in lo si thlang seh. Ka miphun hrangah thlarau kai dingah nang in Bawipa i hmang aw. Nangmah lo in ka um thei lo, tiin Pathian hnenah san in thlacamnak in nei ringring ding kan si. Bawipa lo cun second pakhat hman kan um thei lo. Amah in ziangtinkim ah in cawm, in pek, thil ziangtinkim in ngaihtuahsaktu cu amah Pathian lawng a si. Kan Pathian hming sunglawi seh. Amen. Ka tha in kum ap lai ding cu in hmuh cu tizat in sisehla, Thuthang ṭha kan sim kan phuanmi parah kan zate hrangah Pathian thar thluasuah in pek seh. Amen. Kum ap ka timi kha maw, a tam a ra le ra lo cu ka buai lo in, ka mamawh rori dam ka duh. Ka piangthar tuk rundamnak kha ka fian lo ti nan um si le nan ra ding. Cule pum ap timi a menmen si lo so ko maw? Pathian hmaiah thazaang kan lak si. Tidim pawl hnenah crusade ka tuah le an nih cu pum ap ding te cu hu ti si mai. Kan nih cu hi pa ra maw, hi pa ra maw ti zoh lawk lai si cu maw? Kha ve kha buai hlah uh. Pathian hnenah na nun kha na phar si, Bawipa, hiti mai ka si. Ziangtin ha ka nung ding? Nang in hmai suai a lam i suai aw, tiin nan pan ke minung zoh hlah uh maw? Na nun sawn kha Pathian hnenah na hlan pei. Ka hruaitu pawl in hla an hruai leh ding i, sak leh ding i, cule kan zate kan ding ding i, Pathian sunlawinak ah. Van Pathian nang i tongthammi cun dam lo pawl. Damnak nan co kha. Kum 38 sing na thu a zan caan kan biakmi Pathian na dam lonak ruangah si. Khui dam lonak muahmuah kha nan taksa par a tlung sa. Jesuh Khrih na min damnak.